ngwane se ratehang ke a o dumedisa hape ke mo Bishop Daniel Rantle hape ya nang le wena Kajeno hape re tswela pele ka thuto e ntseng re tswela pele ka yona malebana le Bebele hona jwale re ntse re dibukeng tsa Nalane e nang le Boporofeta mme kajeno lena re ya bukeng ya ho qetela ho dibuka tsona tseo le ya hopola hore na re ile ra etsa dibuka difeng ke a tshepa ntse hopola hantle rona ke entse dibuka difeng kajeno lena ke ya bukeng ya ho qetela ya dibuka tse nang tsa Nalane e nang le Boporofeta historical prophetic books kapa historical prophetic literature. Ke nka buka ya Esthere a go shebehe ke yona buka ya ho qetela dibukeng mokgahlelong ona wa dibuka buka ya Esthere. Buka ena ya Esthere Bebele ya Seheberu ha e kenyeletse ka hara lenane la dibuka tsa mokgahlelo ona o ke ntseng ke rutana le ona ka ona lo ka ona. Lebaka la bona ho isiela ka thoko ke hobane yona ehlile e sanke haholo Nalane ya sechaba sa Israele. Buka Esthere ha enke hakalo Nalane ya sechaba sa Israele empa enka Nalane ya naha ya Persia. Enka Nalane ya Persia e seng hakalo Nalane ya sechaba sa ba Israele. Ke lebaka la pele. Lebaka la bobedi ke hore bukeng ena ha ho mo lebitso la Jehova Modimo le boletsweng teng. O go e bale o go tloe qalong o go tse qetellong go shebe o tla go bona na ho ngotswe hona le lebitso le ngotsweng la Modimo na la Jehova Modimo. Ka lebaka lena bahlophulli ba dibuka tsa Seheberu ba ne ba sa bone lebaka la ho kenyeletsa dibukeng tsa mokgahlelo ona o re leng hona ka jeno. Empa mongodi wa buka ena o kgahlilwe ho kenyeletsa ho mokgahlelo wa dibuka tsona tsena le ha bahlophulli ba bang ba dibuka tsa Bebele ba isiella ka thoko ho dibuka tsa dingolwang tse tshetseng Nalane. Ba bangata ba isile hona moo ho mokgahlelo o jwalo. Lebaka leo mongodi wa buka ena a e kenyeletsang ho dingolwang ke taba ya morwetsana wa Bajude ya bitswang Esthere ya ileng a fetoha mofumahadi wa morena wa Persia. Morwetsana enwa ya neng a le motle haholo o ile a etsa ketso ya bonatla bo boholo ya ho pholosa sechaba sa habo sa Bajude ho polao e sehlooho e neng e rerilwe. Sechaba sa ba Israele le jwale ha re ntse re etsa thuto yona ena ho santse ho ketekwa letsatsi leo ba hopolang ketso eo ya morwetsana ya bitswang Esthere. Ha re hle re hlalose ka yena Esthere go mang le mang. Esthere e ne le moradi wa ntate Abikaile, moradi wa ntate Abikaile eo e ne le malome wa Mordekai. Ka hona Esthere e ne le motswala wa Mordekai. E bohlokwa ho tseba hore dikamano tsa ngwana enwa ha re ntse re ya moradi enwa Esthere nna dikamano tsa le Mordekai ke ehlile ke kgaitsedi ya hae ka lebaka la hobane ke motswala hae. Mabitso ana ke ao ba ileng ba fumana ha ba le Persia empa a bona a Bajude ke yana. Esthere ne le Hadasa. Esthere bitso la hae ne le Hadasa. Sheba buka Esthere kgaolo ya bobedi temana ya bosupa. Ha ile Mordekai yena o reheletswe ka modingwana wa diseto o bitswang Marduk kapa Marduk o ba Persia ba ne ba o hlompha haholo le ho rapela. Ditaba tsa buka ena di hlahella selemong sa 483 BCE e leng ha sechaba sa Bajude se neng se isitswe kgolehong Babilona se se lokolotswe ke morena Darius wa Persia ya ileng a hlola Nebukadnezar. Hang hoba Darius a hlole Nebukadnezar o ile a phatlalatsa tokolo ya Bajude hore ba ka boela lefatsheng la bona ka bolokolohi. Tokolo eo
ile a etsa hore Bajude ba kgutlele lefatsheng la bona. Ho a tsebahala hore ha se ka dinako tsohle batho ba kgutlang kaofela, le mona ho etsetse jwalo. Ba bang Bajude ba ne ba sale hona moo lefatsheng lona leo, mme ba nna ba ba tlasa puso ya Persia. Batswadi ba Hadasa e leng batswadi ba Esthere ba ile ba hlokahala, morwetsana ena a sa le monyane haholo, mme ba hlokahalla hona moo Persia. Ke ha Mordekhai motswalae a nka boikarabelo ba ho mo hodisa, mme yena mo bitsa moradi wa hae ka lebaka le dilemo tsa hae bona a le moholo ka nnete ho yena, mme a mmitsa ho ne ho dumelleha ha re ke moradi wa hae. Mordekhai o na sebetsa moreneng, mme a ratwa haholo teng ka tshebetso e makgethe ya hae. O na dutse a laya Esthere hore a se ipolele hore ke ngwana wa Mojude. Nako tle kaofela ntse re Esthere o se ka ba ipolela hore na mang. Ka lebaka leo ha o motho ya ileng a tseba hore Esthere ke ngwana wa Mojude. Ho no sena mang kapa mang ya tsebang taba eo. Bongodi ba buka ena ha bo tsebahale hantle hore e ka ba ke ba mang, ke mang ngotseng buka ya Esthere. Ho teng ke hore ho hakangwa hore e ngotswe ke yena Mordekhai kapa e ngotswe ke Esdras. Ha ho tsebahale mongodi wa yona hantle. Ha ditaba tsa buka ena di qaleha, puso e ne tshwerwe ke morena Asuerus. Motsemoholo wa puso e ne le Susane. Naha ya Persia e ne le kgolo haholo ka ha e ne bile inkella le karolo ya naha ya India ho ya fihla naheng ena ya Afrika, Ethiopia. Dinaha tseo ke tse neng di hapilwe ka dintwa ke morena Darius, morena wa Persia. Ke selelekela seo ke o fang sona ka buka ena ya Esthere. Ha ke re ye ka rona jwale ngotswe jwang buka ena, e arotswe tjena buka ena ya Esthere. Ke tshepa hore ha re ntse re ya le wena o ntso o ntshala morao sheba hona kgaolo ya pele, morena Ahasuerus o utlwiswa bohloko ke mofumahadi wa hae Vashti ha hana ho tebuka a ipontsha botle nako eo morena le baeti ba hae ba thabisitsweng ke veini. Ha utlwile bohloko o ile a batla boeletsi, mme a bo fumana ho tswa ho baeletsi ba morena ba ileng ba mo eletsa ho furalla mofumahadi Vashti, mme a inyalle mosadi ya tla mo mamela. Taba eo e fumana kgaolong ya pele. Kgaolo ya bobedi, morwetsana e motle wa Mojude ya bitswang Hadasa o hlahella mojahong wa barwetsana ba ka nyalwang ke morena. Lebitso la hae le fetotswe hore ebe Esthere, e leng hore naledi, hore Esthere ke hore naledi. Esthere o qetella a nyetswe ke morena. Hwa ba le morero wa ho fenetha morena ke banna ba babedi ba matona ba haufi le morena. Mordekhai o elellwa morero oo, mme a tsebisa Esthere mofumahadi wa hae wa morena hore a tsebise morena taba eo. Ka pele banna bao ba ile ba tshwarwa, mme ba ahlolelwa lefu. Taba ena o ifumana kgaolong ya bobedi, temana 21 ho isa temana 23. Mokgatlo wa boraro, re bona Hamane o hlahela le molaodi wa bobedi ka matla ka hara naha yohle ka lebaka la kgetho eo a e fuweng ke morena. Yena Hamane ke ha tlelwa ke boikgomoso, mme a lakatsa hore ekare ha batho bohle ba mmona ebe ba inama ka pele ho yena ba mo khumamele. Mordekhai o na sa khumamele Hamane ha kopana le yena, mme taba eo ile ya etsa hore a hlouwe haholo ke Hamane. Hamane ka o tseba hore Mordekhai ke Mojude,
a rera hore Bajude bohle ba ntseng ba le ka hara naha eo ba timetswe. O ile a sebetsa ka thata ho kgodisa morena hore a be a ntshe taelo ya ho bolaya Bajude bohle ka hara naha ya hae. Taba eo kaofela e ke ntse ke bua ka yona o tla e fumana kgaolong ya 3 ya buka ena. Ha re ya kgaolong ya 4, ha o sheba kgaolo ya 4, Mordekai o bua le Esthere mofumahadi wa morena ho kena dipakeng ka ho kopana le morena ka ha a dumela hore Modimo o mo kgethetse nako e jwalo ka yona eo. Esthere o na tshaba hobane ho ne ho sa etsahale hore le ha ile mofumahadi wa morena ka kena ka ho morena a sa bitswa hobane o tla bolawa. Taba ena ile ya qetella ka hore Esthere a kope hore Mordekai a bone ka hohle hore Bajude ba etsa boitimo ba dijo ka matsatsi a 3, ba rapela ka thata ho etswe ke Bajude bohle ba ka hara naha ya Persia. Ka morao ho boitimo bona bo, Esthere o ile a ya lebaleng la morena. O na ile ho kopa taba e le nngwe fela hore a dumellwe hore a tla kene ka ho morena. Taba ena kaofela e fumana kgaolong ya 4. Mofumahadi Esthere ka letsatsi la 3 a tswa ya lebaleng, mme morena mmona a mo neheletsa leri la hae la gauta, mme Esthere a le amohela. Morena a botsa hore na o batlang, mme a mo tshepisa hore sohle seo a se batlang o tla se newa. Esthere a bolella morena hore o mo memela mmoho le Hamane dijong. Ha ba fihlile mme ba se ba ntse ba eja ha monate, a boela a tsebisa morena hore o kopa ho ba memela dijong tse ding hape tseo a tla di hlopha. Hamane a thaba haholo hore o beetse o memetswe dijong hape a memelwa ke mofumahadi Esthere, empa le ha o le jwalo o ntse a hloile Mordekai monna o mohebevu. Ha a batle ho mmona, o na sa batle ho mmona ka tsela efe kapa efe. Baeletsi ba Hamane ba eletsa hore ha a eya dijong ho lokela hore ho be ho hlomilwe sefate seo Mordekai a tla fanyeha ho sona. Ke kgaolo ya 5. Ke kgaolong ya 5 taba ena. Ha re kgaolong ya 6, o ithuta buka ya Esthere. Re ithuta le wena buka ya Esthere. Bosiu morena ha a feletswe ke boroko a bala buka ya diketsahalo tsa bohlokwa. Teng a fumana tshebetso ya Mordekai ya ho mo pholosa ho matona a hae a 2 a neng a ratile ho mmolaya. A bona hore ha a eso etsetse Mordekai tebo ya letho tabeng eo. A romella hore Hamane a kene hore a mmotse hore a ka tlotla mang pusong ya hae moo, mme a mo tlotle jwang. Hamane a be a nahana hore ha ho e mong ha e se yena Hamane. Hamane a bolela ka moo motho ya tlotlwang a ka etswang ka teng. Morena a re, eya o etse ho Mordekai. Ke kgaolong ya 6. Ha re kgaolong ya 7, ka hara moketjana wa dijo wa bobedi o entsweng ke mofumahadi Esthere, Esthere a bua phatlalatsa ho morena hore ho na le morero wa ho mo feneta yena le sechaba sa habo, hore ho na le morero wa ho mo feneta yena Esthere ka sebele sa hae e le mofumahadi. Ho na le morero wa mo feneta mmoho le sechaba sa habo, mme a tsebisa hore monga morero oo ke Hamane. Morena ha lefa haholo, mme Hamane a fanyewa sefateng seo a neng a se lokiseditse Mordekai. Ke kgaolo ya 7. Ke kgaolo ya 7. A re kgaolong ya 8, letsatsi la tokoloho ya sechaba sa Bajude se neng se le Persia le ile la tshwauwa ka mokete o tshwarwang selemo le selemo ho fihlela le hona jwale nakong eo re leng ho yona. Letsatsi leo ho thwe ke la Purime. Kgaolo ya 8 re supisa hore ditaba tsona tseo di ile tsa etsa hore ho thewe mokete o moholo wa Purime.
Ngwaneso ya ratehang, buka ya Esthere le ha o sa thwe letho ka lebitso la Modimo e bontsha Modimo a le sebetsong ka mehla, mme a ka sebedisa mang kapa mang ho fetisa morero wa hae lefatsheng. Taba e kgolo ke ya ho hlokomela hore thapelo e tebileng le boitimo ba dijo di lokisa mabala a tsela ya morero wa Modimo ho topollo e hlokehang setjhabeng. Buka ena e bontsha hape matla a basadi ao ba ka sebedisang ho fetisa botle bo hlokahalang setjhabeng. The power of women e tswela pele ho bontsha hore boetapele ba nnete ke boetapele bo tsotellang batho ba bang ho ena le ho itjheba fela, ho itjheba pele, kapa ebe wena o ipehang ka pele ho ba bang. Mongodi wa bukana ena o ratile haholo ho beha ditaba tsa buka ka tsela e fapaneng leo a e sebedisitseng ho dibuka tse ding. Nnete e le nna ke ngotseng taba tsena, ke ratile hore ke se ka o fa buka ya ena ka tsela e tshwanang le eo ke ileng ka o fa dibukeng tsena tse fetileng. Sepheo le ho tshehetsa mabaka a ho e kenya ka hara mokgahlelo wa dibuka tse tshetseng Nalane e nang le Boporofeta ka hare. Ngwaneso ya ratehang, ke a o leboha ka jeko lena re qetile dithuto tsa dibuka tsa Nalane e nang le Boporofeta, mme re qetetse ka buka ya Esthere. Jwale ke tla kopa hore ke tle ke etse dipotso haeba ke a tshepa o tlile o tla thabela hore o fumane dipotso tsa ditaba tsena, empa se ka di etsa hona jwale, ke tla di etsa ka nako e nngwe. Morena a hlonofatse. Amen.